Guys, yan, makipaglaro ko sa pamangkin ko. Pag nanalo siya, mamimili siya kung anong price niya dito. Alay na, bato-bato pick tayo. Nakahanap kami na, di ba? Saglit lang. Bato, pick. Ano yun? Ay! Pwede tatlo. Tatlo, pwede ba yung gano'n? Tatlo? O, pili ka na. O, dali, pili ka na. Pili ka na. Ano gusto mo price? Bilis. Bisa mo. Yakult tayo mo, yakult. Ay! Yay! Madaya, ano ba yun? Meron na ba neto? Okay. Ulit. Bato, pick. Ay! Rechoko mo. Dali na. Dali. Bato, pick. Ulit. Ulit. Bato, pick. Ay! Dali na, dali. One more. Joke Bawi ka lang na. yun. O, dali na, dali. Daya mo, mauubos mo na to, dali. Bato. Tumingin ka kasi. Bato. Bato, pick. Hindi ang birel. O, dali ano. Bato, pick. Talo ka na naman, daya mo. Bato, pick. Yaw, panitalo. More pa. Bato, pick. Daya mo. Bato, pick. Daya mo. Bato, pick. Yay! Pili ka na. Ito? Wow! Nagkumbawa na si Soy. Ano, dahil na. Bato, pick. Ulit. Bato, pick. Dali, ulit. Bato, pick. Yay! Ano pa? Pili ka na. Hindi ka na. Yakult. Yakult. Naubos na yan natin. Yakult. Dali. Bato, pick. Talo ka. Bato, pick. Bato, dali. Bato. Oh. Pili ka na daw. Pili ka na. Pili ka na. Yay! Naubos na ni Simon. Ni Simon. Dali na. Bato, pick. Talo. Bato, pick. Talo. Bato, pick. Balugit. Bato, pick. Ay! Ay! Pili ka na. Daya ni Simon. Di daya si Tita. Yay! Tatlo na lang ha. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Yay! Mahuta ka na eh. Pili ka daw. Pili ka. Ay, Ang galing yan dyan. Training yan eh. paano eh, nakita na yung ano kung gumagalaw pa yung kamay? Dali. Bato, pick. Bato, pick. Wow! Dali, bato, pick. Bato, pick. Yay! Dali ka na. Naubos na yung kahapin. Naubos na ni Hape. Last na. Dali, last na. Yay! Dali. Bato, pick. Talo, bato, pick. Yay! Wala na kahapin. Happy ka ba? Hape? Happy Wala ka? na. O, lagay mo na dito. Isa lang bubuksan dyan ha.